ja selline nagu elufilosoofia on tegelikult, ma arvan, üks kõige patriootilisem. Selles mõttes, et ma ei tea suuremat Eesti fanatti, kui seda minu isa, kes tegelikult reaalselt, kellel on olemas entsüklopeedilised teadmised, kes Eesti, igalt Eesti sportlast, ma arvan, et kõik need 1254 inimest, kes, kelle pildid on selles raamatus välja toodud, ta tunneb nägupidi. Osa on surnud. No ikkagi sa tead. Kui ma isaga koos seda raamatut olen sirvinud, ta oskab igast inimesest rääkida lugusid, ta oskab rääkida inimese sportlikud saavutused ja oskab välja tuua, kes olid tema kõvemad konkurendid ja mille pärast see inimene on eriline. Et ma arvan, et ma ei tea, kas siin Eestis teisi samasugused on, kes on tõesti... Tarvid solva siin terve ajalu seltsist. Jaa, aga kes... Väga vabandan, aga reaalselt... Mina ei ole vähemalt kokku puutunud sarnaste entsüklopeediliste teadmised omavate inimestega, ja kes oled siis samas ka tõelised Eesti patrioodid ja kes sooviksid, et Eesti spordi tulevikus veel paremini läheks. Et isa, olen sulle väga uhke, olen väga suure töö ära teinud. Ja on tull asimeed elada. Traktor oli rooste läinud, naine oli majas. Elu oli tagurpidi pööratud. Ei saanud enam suppi süüa, tühjus loksus vajas. Nii pean nüüd tulnud kolumatsilt kadunud. Minul aga rõngas sõrmes eises saanud lahti. Esimees mind määrast tõpra karja siis. Pidasin seal metsa veedel vissidele jahti. Vasikaid oli kokku täpselt 55. Ajaviteks silitasin vissikesel külge. Sõrme andsin vasikale imeda. Kui sain lõpuks sõrme kätte kodus selle jälge. Kullakarva abielu sõrmuses. Yes! Bravo! Ta on välja jäädi, ma saan aru. Teine raamat. Ei, mul ausalt öelda üks hea näide. Mina siia ma nii teadsin, et ühe venna, kelle ma jätsin välja ja ei tahesin, ma vahene lihtsalt.